Hai, o talono tabuk bai koibar, charbar petrol diesel ni dam barikha. Haikhe chwng petrol diesel ni dam bo sawi rwno, petrol diesel ni dam bwswk barikha tini bo haino hai. Chwng phung kwchang bachakha hwnkhe no kebono ba good morning, good day hinwi kok salaio. Phiyaba chwng sana thangkha hwnkhe good morning, good day hinwi sathini o tamni sanai. Miya bo bario, o swkang bario, tini bo haino hai bario, charbar barikha o talo. Ukraine juddo wnglaimani nuklaikha, Iran, Israel, America, Ukraine bai khe to Russia aphuru aswk effect wngliya. Kabo Iran, America tei Israel ni war wnglai thini o belai no jwngjal birmano nukjakha. Joto jagano Strait Hormuz twi thok par khlaiya twi. Iran song thok rwnai hinwi sai tongo, Russia song thok rwnai hinwi sai tongo, haiphano se chwng thok nawi maya wng tongkha. Bomo hai chwng chini Bharat hakotorni bomo hai wngkha saimanya. Haiphano tongkosong lukurokni pocket khali wngnani lama. 97 tongmani tabuk petrol waisa baino 105 taka kai thangkha, mane 8 taka bari thangkha o maso, 8 taka. 8 taka bari thangkha. Omo tai kodo komina komina kunu saimanya. Baksa sao West Bengal ni effect kwlaikha election ni, Assam ni election ni effect kwlaikha hinwi baksa sao. Phiyaba chwng amono sana thangya. Chwng je kubui kok amono se sao. Tini bwswk petrol barikha Tripura hasteo 2 taka 64 poisa, haikhe ba 2 rupees 64 paise. Omo wngkha petrol barimani. Diesel hwnkha hwnkhe 2 rupees 63 paise barikha. Hwnkhe tabuk total petrol chwng per liter o bwswk ma rw, ethanol 20 ta, E20. 104, 104 taka 93 poisa. Tei 7 poisa se tongsio 105 taka kanani. Khwnaba khwnasoni hwnkhe 110 taka phano kai mano. Tei diesel 93.83 paise tabuk, 93. Tai 6 taka hwnkhe bobo 100 taka kakha diesel bo. Diesel petrol ni dam barikha mane no nini chamung nwngmung mairum maisa thok bebak barikha hai se. Bebak barikha kunuya. Joto jagano barinai thok, petrol diesel dam barikha mane jotono barinai. Haikhe salbwswk. Hainai sana kwlai phiro 104 taka 93 poisa tabuk Tripura o petrol, diesel hwnkha hwnkhe 93.83 poisa aswk. Haikhe chwng chini district wise nai naidi, West district ba Agartala same to same no rate, amo tei Sipahijala district, yang Unakoti, amo hai rok chini je atta district no bo bo jaga norok search khainai mano, omo je tabuk ni omo chini West district ni present rate aswk haino hai tini bari phiyokha, mane 2 taka 64 poisa khlai barikha, mane nongni district o bo miya je tamo bwswk tongmani amo naising. Haikhe tabuk tong kosong lukurokni pocket khali, salary bwswk manai manya. Thikno je salary kaham manai borok chalok mano, phiyaba je tong kosong tongnai lukurok borok bahai wngnai. Chamung impact joto jagano barinai. Haikhe omo buphuru hamlaina sawi manlailiya, abagwi tana tani. Baksa hwnkha khe buini desh bai compare khai tongo, buini desh o aswk se bario, chini desh o aswk bariya hinwi. Amo haikhe bo compare khai tongnai tong. Phiyaba tini aswk no dam barikha, omo down wngnai to ma tongya, haino bano bari thoto. Khulumkha.